Aqşam şerifleriñiz hayırlı olsun. Bugün iyünniñ 16-sı ve Qırım işğaliniñ 839 künü. Efirde Zaman. Ukraina Yuqarı Şurasında vaqtınca işğal olunğan Qırımnıñ reintegratsiyası boyunca parlament muzakereleri keçti. İşğalniñ 2 yılı içinde bu ilk parlament toplaşuvı oldı. Teşebbüsçiler Qırım Meşfraktsiya deputatlar taqımı oldı. Çıqışta cemaat erbaplar ve meşur siyasetçiler bulundı. Hususan Meclis yolbaşçısı Refat Çubarov, vaqtınca işğal etilgen territoriyalar ve köçkenlerniñ işleri boyunca naziriniñ birinci muavini Yusuf Kurkçi, Qırım vatandaşlıq qamaçavınıñ koordinatorı Lenur İslâmov, Geniçesk vilâyetiniñ devlet memuriyet yolbaşçısı Aleksandr Vorobyov ve digerleri edi. Daa ziyade mühbirlerimiz Natalya Kalinka ve Elvina Sitbulayeva bile. Ukraina parlamentinde Qırım meseleleri boyunca muzakereler saat 3-te başlandı. Salonda deputat ve nazirlerniñ sayısı ğayet az. Toplaşuvdan evel Qırımtatarlar kongressiniñ reis muavini Lenur İslâmov ve jurnalist Ayder Mujdabayev qırımtatar bayrağını astılar. Toplaşuvnı vitse-spiker Oksana Sıroyed alıp bardı. O daa bir kere hatırlattı ki, devlette Qırımnıñ azat etilüvinen bağlı strategiyası yoq. У нас немає на рівні держави жодного офіційного звіту, який би свідчив про наслідки окупації як такої. Це наша територія, і якщо ми про це не будемо говорити, за нас ніхто цієї правди не скаже. Передовсім кримських татар про те, що ми досі не маємо системної політики, системного розуміння, як працювати з людьми, які сьогодні є на окупованій території. Адже ми усвідомлюємо, що ця окупація не зможе завершитися за один день. Але ми так само свідомі того, що це є наші люди. Наші люди, які потерпають від окупації, які, можливо, стають вимушеними колаборантами, бо таке життя. Eñ ziyade yarımadadaki qırımtatarlarnıñ vaziyeti aqqında söz yürsettiler. Şu cümleden işğal etilgen Qırımda defalarca yaqalanuvı, basqı, tintüvler ve insanlarnıñ ğayıp olunğanları aqqında açıqladılar. Чеканка монет в 10 гривень це є дуже важливо. Але мені здається, що значно більш важливим є формування на рівні держави комплексної стратегії повернення цієї незаконно окупованої української території. Держава поки що не зовсім серйозно ставиться до всіх аспектів проблем окупованих територій. І мені здається, що одним із основних закликів, який повинен звучати за наслідками цих парламентських слухань, закликів до всіх органів державної влади, він повинен бути сконцентрований на тому, що якнайшвидше повинна бути розроблена загальнодержавна стратегія деокупації Криму і реінтеграції Криму і повернення Криму в Україну. При цьому деколи нам пропонують якісь, на мій погляд, абсолютно фантастичні шляхи повернення української влади на кримську територію на кшталт того, що а давайте ми створимо в Україні якісь чудові економічні умови, і Крим сам до нас повернеться. Я впевнений, ми всі однаково любимо Крим, але погодьтеся, що без повернення Криму просто кримсько-татарський народ просто тоді спрямовує до небуття. І тому маємо максимально, і ми на це працюємо, як Меджліс кримсько-татарського народу, маємо максимально тепер просто своєчасно зробити всі ті справи, від якої в майбутньому залежить і доля Криму, і доля кримсько-татарського народу. Не може бути пріоритетів розставлених, по-перше, Донбас, Луганськ, потім Крим. Все має одну мету – відновлення територіальної цілісності України. Єдиний кордон, єдині санкції. Війна розпочалася з Криму, і війна має завершитися поверненням Криму. Друге. Öz çıqışında Refat Çubarov Ukraina ükümeti ve akimiyeti qırımtatar meselesinde birleştirmege çağırdı. Lenur İslâmov ise Herson vilâyetinde Noman Çelebicihan adına batalyon faaliyeti, blokada ve milliy muhtariyet aqqında söz yürsetti. Мы заявили о том, что мы делаем батальон. Опять же, граждане Украины, опять же, те самые, которым не безразлично. Это вы все вместе с нами. Это граждане, которые не верят, хотя хотелось бы очень нам тоже поверить в такой добровольный свободный такой вот, свободное освобождение Крыма. Не будет такого, я не верю в это. Пока мы сами не соберемся, так же, как собрались на гражданской блокаде, пока мы не сделаем сами граждане Украины там штаб, пока не будем заниматься возвращением и освобождением Крыма, ничего власть отсюда с Киева не сделает. Поэтому я требую, чтобы президент дал нам номер воинской части. Это номер воинской части, крымский номер воинской части, потому что мы должны вернуть также честь тем частям, которые ушли с позором с Крыма, должны вернуться с честью обратно в Крым. Что пока мы не вернули Крым, пока мы его не освободили, вот этот флаг, который мы здесь повесили, чтобы висел и напоминал всем депутатам Украины, что Крым – это крымско-татарская автономия в составе Украины, которую надо возвращать. И без Крыма нет Украины. İşğalniñ 2 yıl içinde bu qırımtatar halqınıñ problemaları ve Qırımnıñ qaytarıluvı boyunca ötkerilgen ilk parlament toplaşuvı oldı. 3 ay evelsi Yuqarı Şurası böyle toplaşuvlarnıñ keçirilmesi boyunca qararnı qabul etti. Ğayege 322 halq deputattan 229-ı qol tuttı. Эльвина Ситбулаева, Наталка Калинка, Эльдар Тарахташ, Эльдар Исматов. Zaman ATR. Ukraina Yuqarı Şurasınıñ spikeri Andrey Parubiy Birleşken Milletler Teşkilâtını Qırımda Rusiye Devlet Dumasına keçecek qanunsız saylavlarğa uquqiy taraftan qıymet kesmege çağırdı. OBSE Parlament Assambleya prezidenti Ilka Kanerva ile ötkerilgen brifingde Ukraina parlament yolbaşçısı Qırımda ötkerilecek saylavlarnı halqara aqlarınıñ mısqılı olaraq belgiledi. Diplomatnıñ işandırğanına köre istilâcığa basqı devam etecek, sanktsiyalar ise lâğu etilmeycek. Rusiye Devlet Dumasına saylavlar küzde keçecek. Що вкрай важливо, щоб міжнародні організації, в тому числі і ОБСЄ, дали чітку правову оцінку спробам проводити псевдовибори на окупованому Криму. Спільно з усім міжнародним співтовариством ми повинні не допустити цієї наруги над міжнародним правом. Крим був, є і буде українським. І, звичайно, ми обговорили шляхи нашої співпраці надалі по врегулюванні мирного конфлікту і домовились докладати усіх зусиль, щоб шляхом дипломатичним, щоб шляхом переговорів змусити окупаційні війська Путіна вийти з України і повернути суверенітет України над усіма окупованими територіями. Making of the EU in the nearest future. Стосовно питання санкцій, я можу лише передбачити та висловити свою думку, що вони продовжуватимуться, і також рішення, які будуть приймати представники Європейського союзу, вони будуть одностайні. Ростов şeerinde ötkerilgen mahkemede Hizb ut-Tahrir işi boyunca qabaatlav tarafını taqdim etken gizli şaatnı sorğudan keçirdiler. Advokat Emil Kurbedinovnıñ qayd etkenine köre, böyle areketler Rusiye qanunlarını boza. Ne taqiqatçılar, ne de mahkeme ne içün şaatnıñ şahsiyeti gizli tutulğanını añlatmadılar. Onıñ sesini deñiştirip audio bağ boyunca sorğuğa çektiler. Lâkin şaatnıñ arap telâffuzı açıq aydın añlaşıla edi. Qanunğa köre şaatnıñ sıması kösterilmey bile, amma sesini deñiştirmege lâğu etile. Sorğu ratsiya rejiminde keçirildi, yani devamlı audio yayını yoq edi. Qoruvnıñ fikirince sualler ve cevaplar arasında uzun toqtatuvlar olğanı içün şaatnıñ yanında birisi bar edi ve o suallerge cevap bermege yardım ete edi. Kurbedinov emin mahkeme davasına uquqiy isbat bermege mümkün degil. Показания на, ну, Большие сомнения относительно достоверности тех сведений, которые нам рассказал сегодня свидетель. То, что мы прочитали в протоколе допроса в ходе предварительного судебного следствия, досудебного следствия он был допрошен, то, что мы сегодня услышали, это, конечно, разные факты, разные обстоятельства. По каким-то моментам они совпадают, но многие моменты не совпадают. Юридические перспективы здесь однозначны. Это дело должно развалиться уже сейчас, и этих ребят должны отпустить из-под стражи. А то, что это дело политическое, то есть я считаю, что результат предрешен. То есть, скорее всего, их будут признавать виновными, если не произойдет какое-то чудо. Да, и, скорее всего, всеми правдами и неправдами, да, будет обвинительный приговор. Я это исхожу из фактов сначала с досудебного следствия, когда нарушается и право на защиту, и на гласность, и так далее, и так далее. И вот до настоящего времени. Вы посмотрите, вроде бы суд так лояльно себя ведет, однако суд пригласил четырех адвокатов. по назначению, которые сидят на скамейке запасных. Как это расценивать? Я расцениваю это как давление определенное на защиту и на самих, э, на самих подсудимых. Я гражданам Украины могу только пожелать, чтобы они терпели те испытания, которые постигли их на сегодняшний день, которые мы проходим. Вот что я могу сказать. И все эти испытания, когда они закончатся, и для них, и для нас. Я не рассчитываю на справедливость суда, я вам это сразу могу сказать. Этот суд будет необъективен, и дальнейшие суды будут необъективны. Это я с уверенностью заявляю, потому что я, ну, горький опыт моего народа показывает, что это государство на сегодняшний день ну, не, не соблюдает свое, свое же, скажем так, право, которое у них есть. Сейчас мы в данный момент столкнулись с полицейским государством, которое, декларируя гражданские права людей, на самом деле не, не, их, не соблюдает их. И в связи с этим э, я бы хотел обратиться к политикам украинским. В Украине гражданское общество довольно долгое время строилось, и оно есть. Его нужно сохранять, невзирая на то, что сейчас большие трудности для Украины, нужно его беречь и приумножать. Именно гражданское общество, когда каждый человек услышан и каждый имеет свои права, и они, эти права, соблюдаются. Чийгоз, он тоже оказался за решеткой, к сожалению, по надуманным обстоятельствам. Ну, мы вместе все в одной упряжке, можно сказать, так оказались, и поэтому, по этой причине Рефат, Рефат Чубаров и, и Миллер помогает нам, чем он может. Во всяком случае, он освещает, во всяком случае, это в других регионах, не только Украины, там, Турции, там, Америки, Канаде, я слышал, он ездил, ну, говорили о нас. Присутствие консула одного, другого, в виде присутствия журналистов, освещающих эти события, конечно, это поддержка. Ukrain siyasiy mabüsi Stanislav Klıhnıñ anası oğlunen körüşmek içün Çeçenistanğa kete. Taqiqat devamında yapılğan qıynavlar Stanislavnıñ asabiy zayıflığına ketirdi. Klih şikâyet arizasını imzalamağa razı oldı, lâkin anasınen körüşmege istedi. Anasınıñ fikirince şikâyet Kreml qararına tesir etmeycek. Siyasiy mabüsniñ anası Savçenkonıñ azatından soñ başqa siyasiy esirler içün mucadelegine inanmay edi. За Надією дуже багато людей стояло. Дуже багато таких впливових людей. От. І тут, мабуть, все-таки яка-то більш політична гра і над усіми ними, я так думаю. От. Ну так, Надія, кажуть, умирає останньою, і я надіюся. Мені так хочеться, бо він, коли не заходить, в яке б він не заходив в судове засідання, і де б він не був, хто б не приходив до його, він кричить одне, кричить одне слово, я ніколи тут не був. Все, що зараз він може говорити. А там, що вірші читав, от ето, мені розказують, що на ці на вироку там він і вірші, які то Висоцького читав, які то пісні співав Чисті пруди. Він писав мені оце останній вірш, він мені писав з матір'ю. Так писав, що як він в садик ходив, е, от як він е, йшов із садика, падав, як е, у нього ті, та саме, витри, мама, сльози. Суд абсурда serlevalı fotosergi Kiyev şeerinde açıldı. Sergi Kreml mabüsleri aqqındadır. Müellifi Radio Svoboda jurnalisti Anton Naumlüktır. Fotoresimlerde Rusiye apsinde bulunğan Ukraina vatandaşları, olarnıñ arasında Oleg Sentsov, Aleksandr Kolçenko, Nadejda Savçenko, Sergey Litvinov, Nikolay Karpük ve Stanislav Klıh, Klıh tasvir etilgen. Kirişte demir parmaqlıqlar, tek olardan keçken soñ Qırım evinde ötkerilgen Anton Naumlükniñ sergisine kirmege mümkün. Antonnıñ yapqan eserleri bir kereden insanlarnıñ mahkeme müitine kirsete. Mında ukrainalı cemaatçılarğa qarşı qomşu devletniñ basqıları körüne. Как ручное управление во всей стране, так и судебная система работает в ручном управлении. Дело Литвинова по факту развалилось, потому что попался вот такой глупый следователь, который просто придумал 40 убитых человек, которых нет ни прописки, ни, то есть их не существовало никогда. Это одно дело. Да? Процесс Карпюка и Клыха точно так же придуманы исторические события. Или есть просто отдельные люди, которые по указанию сверху или по собственной инициативе в том числе. Фабрикуют дела, переписывают историю, ну, то есть приводит к тому, вот что мы видим сейчас на фотографиях. Stanislav Klıh Groznıyda 22 yılğa mahkeme etildi. Sergige onıñ doğmuşı Lesâ keldi. Bu mahkeme işi unutılmağanına çoq minnetdarlıq bildire. Для нас, як для родичів, які опинилися в біді, нам дуже приємно знати, що ми не самі, що нас підтримують. І набагато легше це все переживати, коли знаєш, що можна розраховувати на чиюсь підтримку. І, звичайно, ну, дуже хвилюючі такі відчуття, коли знову це все дивишся і переживаєш по-новому. Bu fotolevhada ise mabüslerniñ beraber Rusiye qadılarınıñ basqısını da körmek mümkün. Novaya gazeta korrespondenti Olga Musafirova aytqanına köre, jurnalistlerniñ bu faaliyette işi ğayet büyüktir. Его работа очень сильно влияет на восприятие украинским и российским обществом вот этой истории политических заключенных. То есть он, условно говоря, давит на общественное мнение. Общественное мнение Украины обращается к власти. Власть, в свою очередь, связывается с западными дипломатами. Западные дипломаты давят на Кремль. Ну и совершаются обмены. Böyle mevzuda sergi Rusiyeniñ zemaneviy mahkeme sistema negizini açıqlay. Fotoressam Naumlükniñ sergisi iyün 22-sine qadar devam etecek. İsmail Gaziyev, Eldar Tarahtaş, Zaman, ATR. Nadejda Savçenkonı qorçalağan advokatlar Mark Feygin ve Nikolay Polozov maküm etilgen qırımtatarlarnıñ azat etüv küreşine qoşulmağa niyetleneler. Bu aqta Mark Feygin öz Facebook saifesinde yazdı. В ближайшие месяцы я намереваюсь приступить к работе по делам крымских татар, положение которых ужасающее. Ждите новостей. Одновременно с началом ряда новых кейсов в Крыму вместе с Николаем Полозовым мы дадим старт международной публичной кампании «Save Crimea». Qırımtatar resurs merkezi Meclis ve Milliy demokratiya fondunen beraberlikte siyasiy mabüsleri ve Qırım işğaliniñ vaqtı devamında ğayıp olğanlarnıñ risale, yani buklet cedvelini azırladı. Risaleler rus ve ingliz tillerinde bastırıldı. Resurs merkezi ve Meclisniñ azası Eskender Bariyev qayd etkenine köre, bastırılğan risaleler Rusiyede ve Qırımda qanunsız şekilde mabüs olğan ukrain vatandaşlarına kene diqqatını celp etmek içün yapıldı. Olar insan aqlarınen oğraşqan Avropa deputatlar, halqara teşkilâtları ve ğarbiy institutlar arasında tarqatmağa niyetlenile. Мы в том числе давали выдержки, сюда поместили выдержки либо адвоката, либо самих политзаключенных. И эти выдержки, они четко показывают, что эти люди не виноваты, они не являются преступниками. Это патриоты, патриоты Крыма, патриоты Украины. Ну и второй буклет – это пропавшие без вести и погибшие за весь период оккупации Крыма, именно в Крыму. Köçip kelgenlerniñ çoqusı Ukraina nezaretinde olmağan territoriyalarğa qaytmağa mecbur. Böyle neticege işğal etilgen territoriyalar ve köçip kelgenlerniñ meseleleri boyunca nazir muavini Georgiy Tuka keldi. Onıñ malümatına köre, al-azırda qıtada daimiy şekilde 800 köçip kelgen insan yaşay. Qayd olğanlarnıñ sayısı ise million 700 insannı teşkil ete. Böyle neticelerge mektep, bala bağça ve loqsahanelerde halqara teşkilâtlar tarafından ötkerilgen talilden soñ keldiler. Ми мусимо розуміти і про це відверто казати, що приблизно половина людей, це 800 тисяч приблизно, які хотіли жити на території, яка контролюється урядом Великій Україні, вони завдяки бездіяльності як парламенту, так і уряду, всіх гілок влади, до речі, тут немає кому дорікати конкретно. Вони були вимушені повернутися назад. Зовсім не з доброї волі. І досить легко спрогнозувати, за якими відчуттями ці люди вимушені були повертатись на окуповану територію. Bu noqtada biz Zaman efirimizni yekünleymiz. ATR ile oluñız. Körüşmek üzre.